Nyob zoo kwv tij, kuv coj peb mus saib cov niag qhov yeej uas thaum Fab Kis tuaj ntes peb cov niag poj koob yawm koob coj los kaw kaw hauv no saib nyob no zoo li cas no kwv tij na. Thov cov keeb kwm uas thaum Fab Kis ntes cov niag poj koob yawm koob coj los kaw ib lub tom no. Ib lub yog lub no na. Cov qhov yeej no ces puag thaum Fab Kis tseem kav peb lub teb chaws no es ua Fab Kis tuaj tsa peb Hmoob los ua thoob lim, tom qab no ces fwm ho yuav tuaj kav no es yog no lawv yuav ntes peb cov yawg laus coj los kaw hauv no no na. Cov ntsa yeej tseem nyob nws. Lub yeej no ces yog nyob rau uas yam no, Hmoob Yaj Laj yav qaum teb. Es thaum lub keeb kwm thaud ces yog ib tug kwv tij Hmoob nyob ntawm no hu ua Thoob Lis no yog no. Lawv Nyab Laj ces lawv twb ntaus yeej lub teb chaws no lawm. Lawv tuaj ntes tsis los uas peb cov poj koob yawm koob qhov lawv tuaj ua cov qhov yeej no ntes ne kwv tij na. Lawv ua tau cov qhov yeej no ces lawv twb ntes los coj los kaw rau hauv no. Ces los 74 xyoo lawm na. Nug cov laus no cov laus tias los 74 xyoo lawm. No ces thaud tsis tau muaj peb na. Es cov laus uas thaud ib lawv yau yau lub tseem hnav ris dab qab no, leej Fab Kis taw taw phom rau li ho tsis tua no ces cov qhov ces twb tuag tag lawm. Es peb cov ces tub lag tub li puag tom qab xwb no lam muab thaij rau hauv uas lub ntiaj teb no sawv daws paub hais tias thaud saib ntawm peb lub teb chaws dej Fab Sia no yog ho muaj teeb meem li cas no na. Ces lub no ces lawv kaw ib txhia lub no ho kaw ib txhia lub tod, ib mus xauj lub tod thiab. Ces kuv lam muab thaij me ntsis qhov keeb kwm li no rau peb cov kwv tij uas thaud saib nej puas nco lawm xwb na. Ib lub no lawv muab ncaws tas li no lawv muab ua pob kws rau no lawm, tseem tshuav cov uas ntsa yeej nws tseem nyob nws. Tab nyam no twb txhub txhub av es ua nyam no ntiav ntiav lawm xwb na. Ntuj yuav los nag. Ib lub yog no ne kwv tij na. Lub no ces lawv muab cog tauj no, tab cov ntsa yeej nws tseem nyob nws os. Ntawm no ces peb hu ua roob Suav Yeej no na. Thaum kaw rau cov poj koob yawm koob ces lawv kaw rau lub no na. Kaw lub no ces ib txhia dim mus lawv muab tua tuag tag na. Kuv muab thaij rau sawv daws saib ib pliag. Lub no ces yog kaw cov poj koob yawm koob ces yog kaw lub no kiag ntag na. Kaw kiag lawv ib txhia lawv tawm dim lawv kuj tsiv lawm thiab. Ua cov leej Fab Kis tua los ob tug lawm. Tua los ib tug hu ua yawg Zam Kawm thiab tua los ib tug hu yawg Vam Ceeb no, ob tug qhov ces tuag rau qhov yeej no na. Kuv muab thaij qhov qhia me ntsis xwb. Es thaum tsis ntev qhov ces tshuav ib tug leej Fab Kis nyob rau teb chaws Moos Luj hais tias thaum uas lawv tuaj kaw cov neeg no lawm no ces hauv no ces lawv kaw tshuav 7500 nyiaj hoj nyob rau hauv no no ces peb nyob ze peb twb tsis paub ne kwv tij na. Ncua twb tuaj muab khawb tag lawm os, ncua tuaj muab khawb tag ntawd, twb muab tom no khawb mus ua sab nraum no, khawb mus sab nraum no, lawv hu av mus nraum no. Tam sim no ib yam cov kwv cov poj koob yawm koob dim cov qhov yeej lawm no ces yog uas tshuav tus leev Fab Kis qhov ne, tus qhov mas ncuav. Ncuav xwb ces lawv twb ywg roj tag lawv twb tsiv lawm tab nws hais tias nej ua ntej es kuv lawv qab kev kuv mam hlawv no ces nws kuj tsis hlawv thiab. Es nws cia li tsis lawv qab lawm thiab. No tshuav cov neeg no ciaj, ho cov uas dhia dim lawm no ces lawv tua ob tug lawm, tab mas tsis yog tua rau hauv qhov yeej no, ib tug tua rau puag sab roob nram ub. Lawv muab tua tag ib tug ces lawv twb muab khawb coj mus ua ib lub ntxaj rau lub teb chaws saib lawm ho tshuav ib lub ces lawv cov tub lag tub lig ib txhia lawv tsis kam, lawv tseem tuaj muab xais tag lawm xwb. Kuv muab thaij me ntsis me ntsis no kom sawv daws paub xwb kwv tij na. Paub tias lub roob yeej no ces yog roob yeej uas thaum lawv khi lawv muab txhom cov los kaw no los, kuv nug nug no tias los 74 xyoo nkaus rau xyoo no lawm no. Lub no ces yog cov me me xwb na. Lub no ces cov me me xwb, tseem tshuav tus nyuag tsag rau hauv. Cov no ces cov uas lawv tseg cuaj thaj yoom tam xwb yau ne, tab sis yog uas lub no tsis muaj tus ua yam teb rau hauv es lub fab fab, lawv cog ib tsob thuv hlo rau hauv uas lub plawv qhov yeej tuaj ntag. Saib cov niag no, suab no twb los vov tag ces twb paub tsis zoo lawm. Yog tias qhov muag ntsoov ntsoov li peb ces li pom, ho yog tias muab thaij rau hauv maiv ces cia li twb pom tsis zoo lawm. Tab lub no yog ib lub, lub no yog cov yau. Ces tshuav ob lub nyob rau sab nrad hais kuv mam li thaij qhia nej na. Tim no peb lub zos, peb zos Dej Faib Tshe Haj Tsuv na. Lub no hab na, ua plaub lub diam os. Ces tseem tshuav cov ntsa yeej tseem nyob ua li no na, rau saum cov hav khaub los rau hauv no. Ces cov no lawv tuaj teb lawv muab tu lawm, tseem pom cov ntsa yeej. Thaij ib qho me ntsis ib qho me ntsis no rau hauv ntiaj teb ua keeb kwm tseg. Es cov uas laus uas poob tag ces tsis paub, tab cov tsis tau poob no ces tej thaum ib txhia tseem paub na. Tab sis cov uas nyob ntawm peb ces poob tag lawm kwv tij. Cov thaum lawv muab ntes hauv no ces twb tuag tag lawm, twb rau 74 xyoo lawm twb tuag tag lawm, kuv lam muab thaij ua keeb kwm tseg lawm xwb na. Lub ntsa yeej ces yog lub no kiag ntag. Tab lub no ces yog cov yau xwb xwb os. Cov yau xwb xwb ho loj ces yog ob lub tod. Thaum peb Hmoob tseem txom nyem kawg nkaus, thaum tseem pheej sib ntaus lub teb chaws ces txom nyem yam no los pib ntaus hoo thiab, yog tsis tseg ho yog tsis tseg tseem pheej rov qab ntaus na ces tom qab ces peb yuav ntsib li thaum cov laus ntag na. Qhov uas Fab Kis tuaj ntes peb cov poj koob yawm koob no no mas lub hauv paus keeb tid mas hais tias yog thaum ib tug hu ua, lawv muab tsa ua thoob lis nyob ntawm peb no hais tias ceev fwm tuaj yuav ntos lawm. Ua zaum no Fab Kis tias nws pab ceev fwm lawm no lawv thov twb tuaj khawb cov qhov yeej coj ntes uas peb cov poj koob yawm koob ho xwb na. Tab cas lawv ho ces kuj ntes tsis los thiab, ntes los ib co nws ho tsis tshua yog lawm. Tab kuj yog ib pab lawv coj kaw rau cov qhov no. Ib lub ces lub no na, tab lub no lawv tsis muab ua teb, lawv tsis cog thiab laj thiab xwb. Zaj pem no ces tseem tshuav zaj pob tsag xwb na, tshuav zaj pob tsag xwb. Tib lub niag tuaj tuaj nqeeb li no xwb tsuas yog ntsia lub qhov muag ces thiaj paub xwb ho nws tiaj tag lawm na. Ces kuv lam muab thaij ua li no kom paub los hais tias no thaum keeb kwm saib yog ua li cas xwb na. Sav tshav ntuj, ntuj yuav los nag lawm. Thaij qhia li no xwb kwv tij na. Thaij qhia no xwb cov hluas ces tsis paub lawm tab cov laus ces nej pom ib pliag pliag hais tias thaum Fab Kis ntes peb Hmoob coj kaw cov qhov no saib zoo li cas xwb no na. Yam thaij npaum no na. Tus yawg Vam Ceeb no txog ces lub dawb liam puag nrad na, nram qhov tej pob kws nrad. Lub dawb liam puag nram no ces yog yawg Vam Ceeb lub na, uas dhia pem cov qhov yeej los txog nram no. Peb cov leej Fab Kis lawv hlais qeeb nram no, lawv puav los ke lawv muab ib tug tua nram no lawm ho muaj ib tug ces lawv muab kwv coj mus, ob tug puav leej tua nram no, tab tus no ces lawv tsis pawm ho muaj ib tug ces lawv muab hloov rau sab tod lawm. Sab tod ces tus sab tod ces lawv twb muab yam no khawb los ib nyuag qho no, pob txha coj mus ua ib lub ntxa teb chaws lawm na, ho lub no ces tshuav lawv tsis kam. Yog no nws tseem nyob nram no lawv tias tsis kam ces lawv tuaj muab xais, muab xais puag nram no xwb. Ces kuv muab thaij no xwb na, ntuj tsaus tsaus ntuj yuav los nag thiab. Tej no ces ua tej pob kws xwb na, tej pob kws ua liaj tej no. Mas ntuj yuav los nag lawm na, ntuj los nag ces thaij li no lawm xwb na kwv tij na.